Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Domates tohumunu çimlendirip fide haline getirdikten sonra saksıya ve bahçeye dikiminde yapılması gerekenler ile hasatına kadar tüm aşamalar nelerdir? Buyurun birlikte izleyelim. Kullanacağınız çimlendirme kaplarının altlarında delikler olmasına dikkat edin. Bu drenaj delikleri fazla suyun akmasına ve gerektiğinde toprağın su emmesine yardımcı olacaktır. Zengin toprak karışımımızı viyolün deliklerine dolduruyoruz. Viyolümüzü suyu tutabilecek bir tepsinin üzerine yerleştiriyoruz. Çoğunlukla toprağı buradan sulayacağız. Tohumlara suyu alttan vermenin avantajları vardır. Kökler suya ulaşmak için uzayacak ve kök gelişimi artacaktır. Tohumları ekmeden önce toprağın üstünü iyice ıslatıyoruz. Az önce toprağa eklediğimiz perliti kesinlikle eksik etmeyin. Toprak sıkışmasını önleyerek daha iyi kök gelişimi ve bitkiler tarafından oksijen alımına olanak tanır ki çimlendirmede sıkışık toprak istemeyiz. Bu genel bitki sağlığını ve büyümesini iyileştirir. Tohumları neden ıslattık? İşte buradaki örnek gibi. İçi boş, çimlenmeyecek olan tohumlar suyun üstünde yüzmeye devam ederken içi dolu ve çimlenmeye hazır olan tohumlar suyun dibinde. Suyun üstünde olanları atıp dibe çökmüş olanları kullanmalıyız. Sağ elimdeki tohumların hepsi bozulmuş. Hepsi suyun yüzeyinde. Saklama koşullarından dolayı bu başınıza gelebilir. Sol elimdekiler ise gayet sağlıklı. Şimdi hazırlamış olduğumuz ölçüye göre toprakta delikler açıyoruz. Dipte olan tohumları tek tek deliklere atıyoruz. Aynı çubuk yardımı ile delikleri kapatıyoruz. Daha sonra bol bol ıslatıyoruz. En çok sıkıntı yaşanan ise toprağın nem oranıdır. Toprak çok ıslak olur ise tohum çürür. Çok kuru kalır ise çimlenmeye başladığında ihtiyacı kadar suya ulaşamayan kökler kurur. Parmağınızla toprağın üstünü kontrol edin. Nemli ise sulamayın. Hafif kurumaya başladığında tepsisine su ekleyerek toprağın suyu emmesini sağlayın. Tohumlar 2 hafta içerisinde saksıya alınacak boya geldi. Tohumlar çimlendikten sonra gün içerisinde 3-4 saat güneş görmesini sağlayın. Aksi takdirde güneş görmeyen fideler güneşe ulaşmak için boylarını gereksiz yere uzatırlar. Bu da sağlıksız fideler demektir. Domates fidelerini saksıya dikmeden önce saksı toprağı içerisine 3'te 1 oranında mutlaka perlit ekleyip iyice karıştırın. Perlit hem suyu tutar hem de fidelere mineral desteği sağlar. Saksıda drenaj delikleri olmasına dikkat edin. Toprak içerisindeki fazla suyun saksı tabağına akması gerekir. Akmaz ise kökler zamanla çürür. Saksıya bodur çeri domatesi dikeceğim için bir karıştan az bir saksı bile yeterli. Önemli olan toprağa domatesin ihtiyacı olan mineralleri eklemektir. Toprak karışımını saksıya doldurun. Dikkat ettiyseniz her delikte 2 fide çimlendirdim. Köklerinin zarar görmemesi için viyolden çıkarmadan önce toprağı ıslatıyorum. Daha sonra bir kaşık yardımıyla fideleri çıkarın. Fideleri birbirinden dikkatlice ayırın ve saksıda küçük çukurlar açarak fideleri yerleştirin. Domates diğer bitkilere nazaran gelişimi sırasında bol bol kalsiyum ister. Bunu sağlayamazsanız hastalıklar başlar ve normalden az ürün alırsınız. Yumurta kabukları ile bunu sağlayabilirsiniz. Ancak yumurta kabuklarını doğrudan toprağa koymanız fayda sağlamaz. Toprağın kabul edeceği forma getirmeniz gerekir. Bu detayı es geçmeyin ve yumurtaları mutlaka anlatacağım şekilde hazırlayın. Yumurta kabuklarını fırına yerleştirin. 200 derecede 10 dakika pişirin. Rengi kahverengi olan yumurta kabuklarını rondoya yerleştirin ve ufak parçalar haline getirin. Bu şekilde hazırladığınızda yumurta kabuklarının içerisindeki kalsiyum bitkiniz tarafından daha hızlı emilecektir.
Yumurtayı işlem yapmadan toprağa eklerseniz etkisini anca 1-2 sene sonra gösterir. Yani işlemden geçmemiş yumurta kabukları hiçbir fayda sağlamaz. Bu eklediğimiz yumurta kabukları sezon sonuna kadar domates fidesini besleyecektir. Fideyi yumurta kabuğunun üstüne yerleştirip toprakla örtün. İlk suyunu yani can suyunu bol bol verin ki fidenin kılcal kökleri kurumadan yeni toprağa adapte olsun. Saksıyı bol güneş alan bir yere koyun ve zamanı geldiğinde mis gibi kokan domateslerinizi toplayın. Şimdi bahçeye dikimine geçelim. Fidenin gireceği kadar bir delik açıp toprağın dibine biraz yumurta kabuğu koyup fideyi dikin. Her fidenin arasında yaklaşık 20 santimetre kadar boşluk bırakın. Bu işlemler sırasında kesinlikle kimyasal gübre kullanmıyorum. Çiçekler açmaya başladığında hayvan gübresinden şerbet yapıp sadece bir kere fidelere veriyorum. Çok fazla verirseniz fazla azottan fideleri yakarsınız. Bu şerbeti nasıl hazırladığım ile ilgili videoya yukarıdan ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Sulamayı da damlama sulama sistemi ile yapıyorum. Belirlediğim bir zamanda istediğim süre kadar su veriyor. Akşam saat 9'da 5 dakika sulama yapması yeterli oluyor. Bu sistemi de nasıl kurduğum ile ilgili videoya yukarıdan ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Domateslerin etrafında otlar büyürse onları mutlaka yolun. Domates fidelerinin alacağı vitaminlere ortak olmasını istemeyiz. Çimlendirdikten 3 ay sonra ürünlerinizi toplamaya başlayabilirsiniz. Kanalımda domates, biber, salatalık, patlıcan, meyve ağaçları gübreleme, budama, doğal gübreler, orkide bakımı, kısaca bitkiler ile ilgili 400'e yakın video bulunmaktadır. Bu videoların sizlere faydalı olacağına eminim. Bir videonun da sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma destek olmak için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.